Me Jisu pasui vahabana. Abua bate hunavan na potina na bona tabe. O va viara tabe to ante ni nomne te wavante. Abua bate hunavan na potina na bona tabe to tapakina na bona sibua mastad. Ebe siru ta abua kurus to nebani nomiam te kasuana. Ebe he biam nebani ore pa pura hiava. Oha bona meha ma nono va komana mohina. Ore pa va pepiana va bira. O na wana re pa vigu hai baravaho no te bona. Pe Jisu vamora kiri bona matavan. Na pakunana bona ma va viarara vai ama va peha to ante ni riori te amamana. Na paku tamuana batana bona ma va viarara bebe va sus batarina bari. Eve he betei papahiana meri bono disciple teve. Eve re pa va amamana vaha kiri bari bona ma mihutaba.